МТВ. Сәлем, дуслар! Әлі заманасы шундай, әлі өзіпіз өзгәрәбіз, не қызғаныш, ләкен конфликт деген сөз білән ұшырашырға тұры келгелік. Музыкал қойма кетпар адымдағы артистлар қызу күшілерме, салашып берейлерме, ситуациядан шығы юлларын нешік табалар. Әлігі сұрауларға жауап үзіләген арада артистларының бұ атнадағы позицияларында белгілербіз. Эфирдан музыкал қойма кетпар ады, әмнен Дамир Зинатуллин. Достым, оңайлырақ отыр, біз баштайбыз. Буатнаның премьерасы Илгерайдан. Хит-парадына ашып жіберуші артист әлік бик қызу болған. Юк барға қызып кету тауыш көтеру аның үшін ғадәти хәл деп санала. Жыршы бары тек иләнгешкіне тынышланған. Хәм ол сабыр болырға иләнген. Юк бар үшін үз-үзімді ашамайым. Тыныш қына ситуацияны жіберерге тұрышам деп бөлішті 15-ші орын иесі Илгерай. Көкетіп қарашымны, ойлы өткеннәрні. Сағыш ұрап ала кебек, күңел түрлерімні. Алға таба аға тұрмыш, тұқтамай бір азыға, бір азыға. Язмышларыны біле болмай алда. Көпме ашы сынаулары күте икен алда. Кері ақмай шулсулары ғымер елғасында. Елғасында Ишемесіз? Біздің қойшан шығарасыз. Сізге айтмәділер ме? Нәрсе турында? Білесіз, анализлер бейгі күшептен түгіл. Біз өзі біздің қолдан келгенің барында шығадық. Шоған қазір бар тек яқшы ғаметленек.
келген мизгел сыман. Өте біздің еллар, күзіне ашып емған ара. Болыпты еллалар, неге икен мизгел сыман. Өте біздің еллар, күзіне ашып емған Рифат Зарипов өзің қызу күші деп саны. Усаллығы да барлығын айтты. Ләкен бұлар барысы да ішілер ұңышлы барсын үшін ішіләне. Конфликтлы ситуациялардан бары тек юмор біләнгене шығырға тұрыша. Рифатны білген күшілер аны дик дипломатик күші деп тасвірді. Ол хәрбір күшінің жайын таба білә. Әбу шоу-бизнеста зур плюс. Сине көріп клипы білән 14-ші орында Рифат Зарипов. Нәрсе болды, неге алмайсың? Студияда мен жыр яздырам. Жымға түшіребіз ме? Әйе, келем. Орамларда ялғышқына сені көрдім. Бір көрді әйірәгіме шондып кірдің. Қислер толған көңіліме сені біт керек. Тұя алмайым сен деп тебе қазір ерек. Ялқынында мәхәбәттің яным дірлеп. Яраттырдың қашы. Алло, Рифат, сәлем. Қай еңді сен? Әйбәт бітінде түге жор, давай яздырабыз, кел тезірек. Келем дегеш, келем бітінде, келем, келем, давай, все, пока. Ялқынында мәхәбәттің яным дүрләп, яраттырдың қашы кеттің менің ішіләп. Юларымда ерім сені ерім көзіләп, бары сен деп, бары сен деп, яши Шырашқанда көзілеріме барамайсың. Әлә енді сүйеуімні аңламайсың. Ерем қазір, ерем жаным сені ізіләп. Мәхәбәттен жанарыма дәуа керек. Ялқынында мәхәбәттің яным дүрләп. Яраттырдың қашы кеттің менің ішіләп. Бары син деп, бары син деп, яши ерек.
Рестем Хамиль Лейлагалиевлар конфликтный кешеләр. Ләкин бу алар конфликт эзләп йөри дигән сүз түгел. Лейла белән Рестем арасында конфликт килеп чыкса, беренче булып Рестем килеп җитә. Бер-берсенә үкенеп сөйләшмичә йөрәләр иде дә, ләкин тормыш алып барысы бар. Лейлага Рестем кирәк, ә Рестем Лейласыз булдыра алмый. Менә шулай мәш килеп яшәп яталар Галиевлар гаиләсе. Яшик сөю насларында 13-нче урын. Сорасалар миннән юлларыңа алар, бармы синең гашык бер ярың? Әллә кайдан сине, сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә парлы канатым син, Тәңрем сине сөйеп биргәнедә. Ойламыйша торган минутым юк, аңлата алмыйм жаным халәтен. Яратырга бары, бары булдыралам, ә минем юк башка сәләтен. Мәхәббәттә парлы канатым син, Тәңрем сине сөйеп биргәнедә. Татар жыры фестивалінің туғыры тамашашылары үшін кітілген яңалық. Бұйыл Грандиоз тамаша 22 декабрь күнне ұзашақ. Пирамида концертлау залында эстрадабызның ең танылған жыршылары, популяр дуэтлары шығыш ясайшақ. 19-ші татар жыры фестивалінде сізді де кітіп қалабыз. Сіз Грандиоз тамашаны көрерге тиеш. Әбрих Әбриевнің ашуын шығарсалар кішінің езіне турысын әйтерге ярата ол. Элек андай болмаған. Артист шулай туры әйте башлағаш оралыша тұрған кішілерінің кімнің кім екенін аңлаған. Сыңғы бірнеше ел ішінде бейк көп үлтешләрі шын езілерін көрсеткен. Андай кішілер білен оралашмай. Читләшәгіне. Талашырға тілеген кіші білен талаша. Ұзақ ойлап тұрмай. Заманасы шундай. Хәзір ашыңа таш білен аталар деп білдірді Әбри. Орталайға бөлім клипі білен Әбрих Әбриев. Бұжырама құштым шишмә мұңын, Бұжырама құштым
таңын оран. Мәхәбәтне құштым аз болса да, сағынынан құштым сабырын. Бұ жырыма құштым жиллер шауын, құштым азырақ ешін шатқысын. Сүйіл әзетінен шақ-шаққына, сүйіл ғазабының яртысын. Яртысын мен сиңа қалдырамын, бәлкі мені бір шақ аңыларсын. Мені күдәй жаның сызылағанда, сен дә бір күйерсің янарсын. Сен дә бәлкі шыл шақ тұярсыңдар, ялғыз янып, ялғыз сүйіне. Кірмә көңіліме мен бекләндім, ортақ бүлдім янып күйіне. Яртысын мен сиңа қалдырамын, бәлкі мені бір шақ аңыларсың. Я жерше Линар конфликтлар яхшыга алып бармый дип саный. Әлбәттә, без дә моның белән килешәбез. Аның фикере буенча кеше ситуацияны контрольдә тота белергә тиеш. Ә сәхнә кешесе айрушада. Линарның әлеге кингә талашып йөргәне булмаган. Дустым, талашырга да язмасын. Линарның сүзләренә колак салый һәм аның клибын карабыз. Сандугачлы туган ягым. Құшлар қойдыр енді Туған яғым Гүлді ойлап Сағынам шулай сені Санду қошлы Бұл-бұл құшлы Бұл менім туған елім Ошар қанатлар беруші Сен мен Яққа юқ деңіне Өз елін Өз туған яғын Сағынмай екен кімді Санду қашылы Бұл-бұл қошылы Бұл менім туған елім Хит-парад лидерлары, популяр артистлар исемлегендә һәр вакыт урынала килгән җырчылар барысы да музыкаль каймак концертында. Иркә, Диләхан Булатниматуллина, Илмир Сәйманова, Рамил Галимҗанов, Илназ Ба, Алсу һәм Азат Пазыевлар, Артур Марат, Әлфинә Әсханова, Мөнир Рахмаев, Раяс Фасыйхов һәм башка бик күп танылган җырчылар. Музыкаль каймак 8 ноябрь, филармония 297 43 77. Татар жыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Дина Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сүлейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Тахватуллин, Филюс Кахиров, Гүзәль Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь, Дәүләт Кремль сарае. Ике безгә бер яна утыбыз. Хитлар солянкасына рәхим итегез. 30-дан артык җырчы сез яраткан Жырлар! Ирке, Зүфәр Хәйретдинов, Әлфинә Әзғамова, Хәмдүнә Тимірғалиева, Илсия Бәдретдинова, Илса, Резидә Шәрәфиева, Гүзәл Әхмәтова. 24 ноябрь Уникс 297-43-77. Концертның генераль спонсора Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлік банка.
9-ші орын бұл атнада биктініш қам конфликтлар яратмаушы жүрші қыз Айгел Рахимовыда. Айгел талашуларына бары тек өзіңнің дәрежәңіне түшуге деп саны. Талашырға тілесәлер, талашсынлар. Тек өзілері біләңгіне, мен бір сүзді әйтмем, жауап та қайтармен, тек қырайдағы елмайы басып тұрашақмын. Жетмесе Айгел қызу күші де түгіл екен. Ашу ұшықса да білдірмәске тұрыша. Бұлай болса Айгел идеал қатын қызға тартта түгіл мұсың? Қабатлап әйтеме кетілер. Айгелінің ерегін яуларға ашығыңыз. Әсегізінші орын иәсі Гүлнәс Сираева шулай оқ идеал қатын қыз есіміне лайық деп әйтірге бола. Ол бір де конфликтлі кіші түгіл. Талашырға да керек жерде жүрші дәшмеше қола, қам матур етіп елмая. Әхәзір әйдегіз Гүлнәсінің жырлаты. Сегізінші орын. Yazlarda dirdin sen meni suyun azlarga yor soq hislerin nişek anglatdi yürek sağışın nişek taratdi sen sular hava sen menim yazmış en tatlı bahitin aşı sağış je yurtasında su qanday qırav bu hisler meni Сағыш, жәй ортасында суық қандай қырау Бұл хислер мені мен ауырсын ау Сен янда шақтатыным қысыла Янда болмасаң сен алышына Ақылым дәрше бұлды тоқтады Әжаным исә сенсіз тұралма Жәй ұртасында суық қандай қырау Бұл хислер мені мен ауырсынам Римма Никитинаға өпкәләп беруші кішілер бар. Сәбәбі ғади. Римма күзге тұры қорап дірісін бәріп әке тұрған кіші. Шуңа да көп кіші Риммаға өпке сақлап келе. Андыларға жыршы дірістікке өпкәләмәсіндергіне деп жауап қайтара. Римма қызу кішімі деген сұрауға ол түзе-түзе де анларысын бір шартлап ала. Бұл мезгілдерде Римма янында болмауын қайырлырек. Әбілай, Римма бек оңай кіші. Келсін яныма, Римма Никитина. Ашқына, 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 келе, келе, анларыма, толпына,
қойшан сүнмес ол сүйілер Мұсларға еркелі бұ күзлер Мәхәбәт күлілер Ашқына, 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 ашқына Кейлі, кейлі янларыма Толпына, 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 толпына Үш, үш янларыма Сүйер бұл саңғына Жанымы келсін яныма Ашқына, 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 ашқына Кейлі, кейлі янларыма Толпына, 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 толпына Үш, үш янларыма Сүйер бұл саңғына Жанымы келсін яныма Ризат хам Зимира Рамазановлар ғайләсендә идиллия. Талаш миларда, үпкәләүләр дә юк, Рамазановлар башка кешеләр белән дә конфликтка кермәй. Бу эшкенлек дөньяда юк бар өчен талашып йөрүчеләр килми. Талашырга куркалар дип әйтсәм дә дөрес булыр. Җүләр мин җиңдем дияр, акыллы юл бирдем дияр девизы белән яшиләр. Ә менә алар белән талашырга теләгән кешегә җавап кайтара алалар. Үзләрен яклы яшаклар. Иҗади гаиләгә 6-нчы урынны тапшырабыз. Күзләр тиеп Өзіләме Өмет Сабырлықны Қоян Табарыға Яшын ұты көпік Күңелләріні Тіліп Хиянәтің Керді Орыға Яни шекілләр Буласын ул әйтеп, түзігәлі дейсіз, бергәләп. Әйтүгін әжіне, ұнатырлып түгел, қиянәтін бит ол қиянәт. Залларым тыман, үйләре суықсыман, Яшәу өмінің дәмі қалмады. Ғафулар едіме, аңлайсылар келі, Қиын ләкен сені ауа. Яни шекілер Сен улайды, сүзігәлі дейсі, бергәләп. Илнур Юламанов миннән дә тыныш, миннән дә йымшак кеше юктыр дей. Илнур үзен ярата дип әйтерсіз сіз. Юк, мондай фикер белән Илнурны білген кешеләр дә килешә. Кешене өзгәртіп булмый, талашу яхшыга итми дип саный җырчы. Талашырга туры килсә, ул юмор хисен куша да ситуациядан җайлап кына чыга. Конфликт шуның белән югала. Илнур Юламанов бүген синең өчен дип җырлар. Yolu dozu mert
Шахзат Разметов қызу кішілер категориясына кірі. Тезгіне қызып кетеді, шулай ол тезгіне суына. Олға әділдік ішін талашырға мүмкін. Конфликт барлыққа келген ұшырақта, егіт өзін хақылы деп саны екен, ол ақырға қадар бара. Шахзат ғадірлік жинерге тиеш деп саны. Әйгітіні өпкелетсәгіз, аннан яқшы мінәсәбәт күтмегіз. Үш сақлауын сақламай, ләкін ол бізге, «Мен ат тимеселер, мен де бір кімге тимем» деп бейк күніш қына жауап берді. Яратан деген қадір Күзілеріңнің зәңгәрі Нақмина деген нәрі Қорадымда ғашық бұлдым Яратан деген қадір Қанатым, Құдайым жібергені Мәнге мина қарасындар Күзлеріңнің зәңгәрі Сендің арым бар қанатым Құдайым жібергені Мәнге мина қарасындар Күзлеріңнің зәңгәрі Күзлеріңнің зәңгәрі Нақмина деген нәрі Қарадымда ғашық болдым Яратам деген қадір Күзілеріңнің зәңгәрі Нақмина деген нәрі Қорадымда ғашық бұлдым Яратам деген қадір Азат Базлыев бұл атнада бірінші үшілікіне ашып жібере. Азат қызу кіші. Бір қызса, бик қаты қызып кете. Ләкин аның яқындары аны қыздырмас қатырыша. Ғадәтте ол бик көп әйберіне өз ішіне жиып бара да, анары бір мәліне барысында шығара. Әғімі мән алғанда Азат өзін тыныш кіші деп саны. Бары тек өзінің яқындары хәм өзі турында ялған сөзлер ешітсәгіне талашырға мүмкін. Ә бүгін ол яратқына жыры білән үшінші орында. Майып тұрсын дейсен Менің езлер Сен ақорап тұрсын дейсен Менің көзілер Ишетерге тілесен Сен матур сөзлер Яратқына, яратқына, яратқына Хәлләріңіне аңлайым дейсен Біразғына Күңіліңе тұлсын дейсен Илсия Бәдірдиновыға тұтынмасалар, ол ғымымен конфликтлы кіші түгіл. Ләкин Илсияны қозғалтсалар, жүрші ситуацияны азағына қадар жеткерешек. Кіші ғайыплі болса, ол ғафу өтіндірмеше, тұқтамай. Әміне өзі ғайыплі болған ұшырақта, ол ғафу өтінешек. Барысы да ғади хәм жеңіл. Шунысы қызық. Өзі хұрмет етмеген кіші білән жүрші бәхәсләшіп те тұрмай. Бұрыла да кете. Илсия білән талашырға тілеген кішілерге тілейлер екен, рәхим етсінлер деп келіп қойды жүрші. Екінші орын Илсия Бәдірдиновада. Mmm.
шартлатып, ғажәпләнеп торырлық. Юдырық қадарлы йөрәктә, тау қадарлы ғарурлық. Юдырық қадарлы йөрәктә, диңгіз қадар кирілік. Язмышларға қол селдәрлік, дала қадар тилілік. Шул йөрәктә син ауырым, бергәләп янсак кына. Тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне. Дала кадәр тилелекне, күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә син ауырым, бергәләп янсак кына. Тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне. Дала кадәр тилелекне, күтәрә алсаң гына. Дослар, беренче урынга да килеп җиткән без икән. Ә безне монда Зарина Хасаншина көтә. Зарина конфликтларда ахырга хәтле үз фикеренә тугры булып кала. Җырчы аның белән талашырга теләгән кешенең оятына баса, фәлсәфә сүзләр белән ниндилегенә шиертә. Карап торышка җырчы бик тыныч һәм компромисска бара торган кеше. Ләкин Зарина'ны якын белгән кешеләр моның белән килешми. Зарина бүген беренче, ә моның белән килешмичә булмый. Кытлыйбыз. Афәрин, син бу атнаның лидеры. Дослар, шулай итеп, бу атнада музыкаль кайма хит-парадында нәтиҗәләр ясалды. Артистларның урыннарын билгеләдек, һәм аларның конфликтка карата фикерләрен белдек. Кем кызу, кем тыныч, ә кем гомумән бәхәсләрне яратмавын ачыкладык. Шуны әйтәсем килә, тормышның тәмен тоеп, тату яшәгез. Мин Дамир Зинатуллин сезнең белән саубуллашам. Исәнемен булыгыз. Пока-пока.